Hai Bapak Ibu, mahasiswa Universitas Terbuka dimanapun Anda berada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Samsul Mujtahidin pada tutorial online mata kuliah arbitrase, mediasi, dan negosiasi. Sebelumnya, izinkan saya mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri 1443 Hijriah. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Baik Bapak Ibu, sesi kali ini para mahasiswa akan diperkenalkan dengan salah satu cara alternatif penyelesaian sengketa setelah negosiasi, yaitu mediasi. Pada sesi ini akan dibahas penjelasan mengenai pengertian mediasi dan mediator, beberapa manfaat dipergunakannya mediasi, serta bagaimana mediasi di dalam praktiknya. Setelah mempelajari sesi ini, Bapak Ibu diharapkan agar memiliki pemahaman yang utuh mengenai konsep mediasi dan kemampuan untuk menjelaskan bagaimana penerapan mediasi di dalam praktik secara benar. Kemudian seperti biasa ada diskusi dan tugas yang Bapak Ibu harus ikuti dan selesaikan, karena tentu semua itu akan mempengaruhi nilai Bapak Ibu pada tutorial online sesi ini. Terakhir, selamat belajar dan selamat mengikuti tutorial online. Dan apabila ada hal-hal yang belum jelas atau ada yang ingin ditanyakan, silakan Bapak Ibu bisa memanfaatkan kolom diskusi, kolom komentar, atau melalui email yang tertera di profil saya. Sekian, semoga ini bisa memberikan manfaat untuk kita semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.